Pamiarsa, pamargin Pergub nomor 46 warsa 2020, sané madaging indik pamargin protokol kesehatan prasida kabaosang mamargi becik. Sajeroning razia masker sané kamargiang, petugas wantah ngreptiang diri ODGJ sané masliweran nénten ngawigunayang masker. Razia sané maprakanti sareng personil TNI, Satuan Polisi Pamong Praja Kota Denpasar, ngamargiang patroli ring wewidangan Denpasar. Patroli mapaiketan ring pamargin Pergub nomor 46, warsa 2020, sané maosang indik pamargin protokol kesehatan puniki, katibakang majeng krama sané nénten ngamargiang protokol kesehatan pamekas ngawigunayang masker. Petugas wantah manggihin ODGJ sané nénten ngawigunayang masker. ODGJ inucap selanturnyané kairingang ka Dinas Sosial. Untuk yang menggunakan masker khusus itu belum kami ketemukan, tidak ada yang tidak menggunakan masker. Tapi satu tadi dikira orang masyarakat biasa yang tidak menggunakan masker, setelah diambil itu adalah ODGJ, orang dengan gangguan jiwa. Itu diangkut, dibawa ke ruang pembinaan Satpol PP, nanti akan rumah sakit jiwa yang ada di Bangli bersama Dinas Sosial. Sadurungnyané, salami awuku, Pemprov Bali sampun ngamargiang sosialisasi Pergub nomor 46, warsa 2020. Ngawit 7 September 2020, Pemprov Bali majalaran Satpol PP ngawit nibakang pamidanda antuk naur 100.000 rupiah majeng krama miwah ayuta majeng lembaga sané nénten ngamargiang protokol kesehatan. Rai Swantara.